Well, my name is Pranjal Kumar. I read in class 8. I am going to I am going to describe you what is the difference between plant cell and animal cell. There are some major difference between plant cell and animal cell are as follows. Plant cell और animal cell में चार सबसे बड़े major differences होते हैं. In plant cell, the shape of cells is fixed, but in the case of animal cell, the shape of cell is irregular. प्लांट सेल में सेल वॉल होता है, इसकी वजह से उसका शेप फिक्स्ड होता है, लेकिन एनिमल सेल में सेल वॉल एब्सेंट होता है, इसकी वजह से उसका शेप इरेगुलर होता है. In plant cell, the cell wall is present that provide a perfect shape. In the case of animal cell, the cell wall is absent. That's why its shape is irregular. Plant cell में cell wall होता है, इसकी वजह से उसका shape परफेक्ट होता है, लेकिन एनिमल सेल में सेल वॉल एब्सेंट होता है, इसकी वजह से उसका शेप इरेगुलर होता है. Plant cell have plastids. Plant cell have plastids are absent in animal cell. Plant cell में plastids होता है और वो animal cell में absent होता है. Plants plant cell generally have a large vacuole, but in the case of animal cells, the vacuole are absent or have a very small vacuoles. Plant cell में vacuoles का size बड़ा होता है, लेकिन animal cell में vacuole होते नहीं है, या तो होते हैं तो उसका size बहुत छोटा होता है. थैंक यू.